Forseti Íslands, frú Vigdís Finnbogadóttir, fagra veröld, menntamálaráðherra, þýðendur, kæru vinir. Við hittumst hér á flekaskilum tímans, þar sem lesturinn og lífið núast saman svo úrverða allmargir skjálftar, skjálftar sem skelfa. Því við höldum áfram að skrifa og þið haldið áfram að þýða og meðan fólk heldur áfram að lifa og detta stafrænt í það. Við erum bara stödd í gjörbreyttu umhverfi. Við erum ekki lengur að keppa við okkur sjálf og sjónvarpið, Íslendingasögurnar og Laxness. Heldur erum við núna líka að keppa við Matta og Gyðu. Þau voru nefnilega að panta sér mojito á strandbarnum þarna í Máritaníu. Sjáðu, hérna mynd af klösunum, sólin skín svona fallaði gegnum klakana, kvöldsólin. Já, mér sýnist hún vera að nagla lökkuð á tánum. Enskæðari samkeppnisaðili er þó kötturinn í Kanada. Sjáðu, hann hérna fastur á hútinu á spýtbátnum og svo þegar báturinn klessir á bryggjuna þá þeytist kötturinn af hútinu og já, nei, býtum, þú verður að sjá þetta, þetta er ógæslega flott. Kötturinn í Kanada er verstur því hann hefur ekki aðeins fangað athygli lesenda, heldur höfundarins líka. Og hann sem var staddur í miðjum kafla en mundi svo allt í hennu eftir því að hann þurfti að svara tölvupósti frá þýðandanum sínum. En kom þá óvart við á leiðinni á Facebook af því að hún var opin og sá þá að fólk var eitthvað að missa sig yfir þessum ketti þarna í Kanada og var áður en hann vissi af orðin spenntur að sjá hvar hann myndi lenda þegar hann þeyttist af húti spýtbátsins. Bókabransafólki í New York segir mér að þar í landi sé nú jafnvel bransinn sjálfur hættur að lesa. Þar lifir fólk bara frá einu Trump-tísti til þess næsta. Það þarf að hneykslast, skrifa status, vera reiður, plana mótmæli, en hugsa svo allt upp á nýtt þegar næsta tíst birtist tveimur tímum síðar. Enginn hefur lengur eyrð í sér til að setjast niður með bók. Og stundum fæ ég á tilfinninguna að hér á landi þá séu bara aðeins og hérna fyrir ykkur óljósa framtíð. Á hverju hausti klárum við nýja bók og trýtlum síðan með hana inn á þjóðarbókhlöðu og stingum henni þar á okkar stað með þá von í brjósti að einhver komi kannski eftir 300 ára og opna hana. Við erum eins og geimflaugastjórar hjá NASA, sífellt að senda skilaboð út í geiminn í vonum að það finnist læsi á Plútó. Já, við erum sem sagt í samkeppni við Matta og Gyðu í Máritaníu, köttin í Kanada, herra T.A. í Washington og að óglemdri nýjustu kærustu bókmenntana Netflix. Netflix kom til Íslands í fyrra og nú skiptir engu máli hvort maður situr með háskólafólki í ráðstefnudinnir eða hittir kollegana á ljóðakvöldi í Iðnó. Allir fara lóðbeint að tala um Netflix. Já, ég var að klára þarna season 2 af Stranger Things, ótrúlega góði þætti maður. En hérna, tjekkaði endilega á Black Mirror. Þetta er ekki nema 15 þættir. Ekki nema 15 þættir, 15 klukkutímar. Það er tveggja vikna vinna, klukkutíma á dag, sem annars færi í restur. Og svo er það náttúrulega bókin sem breyttist í drega við heyrum stundu svona vængjasláttin frá honum yfir höfðunum á okkur. Game of Thrones. Það er ekki nema 67 þættir, eins og hálsás vinna. En við höldum samt áfram að skrifa og þið haldið áfram að þýða, þó allir séu hættir að lesa. En þegar við stöndum frammi fyrir svo breyttum aðstæðum, þegar við stöndum á flekaskilum og skjálftarnir eru orðnir 5 á rilke, þá er nauðsynlegt að standa saman. Og nú þegar við erum að missa okkur sjálf og þjóðina inn í ólæsið, er mikilvægt að þeir sem einhverju ráða sýni viðbrögð og sé ekki sama. En því miður er það stundum upplifun okkar sem sitjum í stjórnum félaga í bókabransanum að við þurfum ekki aðeins að berjast við köttin í Kanada, heldur líka menntamálaráðuneytið og ríkisstjórnuna. Af hverju erum við ekki öll að róa í sömu átt? Er ekki hagsmunir okkar þeir sömu að hér verði áfram töluð íslenska, að hér verði áfram skrifað á íslensku, að hér verði áfram lesið á íslensku? Af hverju þurfum við þá að standa í þessu eilífa ströggli við ríki og fólk? Af hverju þurfum við til dæmis að verja það að við séum á launum við að skrifa? Ég meina, pabbi, hann var ríkisstarfsmaður alla sína tíð, hann hafði teiknaði brýr um allt land. Allir voru sammála um það þyrfti brýr yfir ár og læki svo við kæmumst eitthvað áfram sem samfélag. Erum við ekki líka sammála um að við þurfum ljóð og sögur yfir daga og vikur svo við séum til einhvers sem samfélag? Þetta er allt saman vinna og vinna krefst launa. Við þurfum bæði vegagerð og ljóðvegagerð.
Hættum að horfa í þann aurinn sem okkur fengin og aurinn sem við ötuð. Verum stolt af okkar lifandi arfleifð, hinu eilífa framhaldslífi íslenskra bókmennta, því þær eru svo sannarlega eitt ógnarstórt ævintýri sem telur fleiri þætti en finnast á Netflix. Við erum stödd í season 787, því hér hefur nefnilega verið skrifað síðan 1230. Og það einmitt þess vegna sem við erum saman komin hér í dag. Hér sitja hjá okkur 30 þýðendur sem eyða vinnudögum sínum í Mantova, Berlín og Gautaborg í að framreiða þetta ævintýri fyrir sínar þjóðir. Og það í sjálfu sér ótrúlegt ævintýri líka. Þegar ég gaf út mína fyrstu bók árið 1990 var staðan allt önnur. Laxness var sæmilega þekktur erlendis en það heyrði til tíðinda þegar bækur annara höfunda voru þýddar. Ég man að þegar Vigdís Gríms kom fyrst út í Svíþjóð að þá þótti það mikill viðburður. Líkt leiti var gerður skurkur í starfslaunamálum, pólitíkin markaði sér stefnu og setti sér langtíma markmið. Og hver var árangurinn? Jú, samkvæmt nýjustu tölum frá Landsbókasafni hafa frá árinu 1990 til dagsins í dag verið þýddar yfir á erlend tungumál 50 íslenskar ævisögur, 192 íslenskar barnabækur og, haldið ykkur fast, 1312 íslenskar skáldsögur. 1312! Það eru tæplega 50 bækur á ári. Nú getur einhver sagt, og hvað með það? Eru eitthvað merkilegri fyrir vikið? Skiptir þetta einhverju máli fyrir þjóðarbúið þannig séð? Kannski ekki. En kannski líka best að svara því þannig til að þetta sé eins og með fótboltalandsliðið og árangur þess. Það ekki hægt að sanna þetta skipti máli vegna þess að það skiptir öllu máli. Því innst inni vitum við öll. Hagtölur og efnahagstærðir eru góðar sem slíkar. En þar segja mjög takmarkaða sögu, þar segja jafnmikið þjóðina og aflesturinn á rafmagns- og hitamælunum segir heimilislífið. Þess vegna verðum við að skrifa sögur, gefa út sögur og lesa sögur, þess vegna megum við ekki gefast upp, þess vegna verðum við að verjast og þess vegna þurfa ríkisstjórnin og sveitafélögin að vera með. Hvað þarf að gera? Jú, það þarf að a. fella niður virðisaukaskatt á bókum, B. stórefla innkaup til skólabókasafna, C. ríkistyrkja rekstur sjálfstæðra bókabúða, D. ríkistyrkja rekstur sjálfstæðra bóka útgefenda, þetta tvennt gera frakkar, sko, til að venda sína ör tungu 66 milljóna þjóð, E. stórefla fjárútlát til íslenskunáms við erlenda háskóla til að búa til svona fleiri þýðendur, F. auka enn við starfslaunasjóði rithöfunda og barnabókahöfunda, G. koma upp bókmyndahús í Reykjavík, svona eins og finna má í öllum alvöru borgum. H. klára hús íslenskra fræða og gera það að okkar lúfr eins og Andri Snær lagði til fyrir 100 árum síðan. I. breyta blindrabókasafninu í ríkisútgáfu hljóðbóka, þar sem allur arfurinn væri aðgengilegur í ókeypis hljóðformi og líka nýjar bækur til sölu, svo þar verði smám saman til bókabrunnur þjóðarinnar. Því blindur bóklaus maður við vitum það og þegar þjóðin orðin bóklaus þá þarf hún auðvitað sitt blindra bókasafn. Jóð, já og svo mætti forsetin alveg hengja fólk á orður eitthvað á þetta lið hérna þessa þýðendur, þessa sönnustu sendi herra Íslands. Íslenskan á þetta nefnilega allt skilið. Í alvöru talaði eða ætluðu bara hægt að vera bókaþjóðin. Eru við ekki þekkt sem sögu eyjan? Hér vantar stóru, stolt og stefnu. Því eins og staðan núna þá hefur maður á tilfinningunni allt þetta stóra ævintýri, 1312 skáldsögur þýddar, ég meina, come on, hafi meira og minna gerst af sjálfum sér. Við erum svolítið eins og prýðilega, sko, maður hefur ótt á tilfinninguna að við séum svona eins og prýðilega gott fótboltalið með engan þjálfara. Við komum inn í búningsklefan í hálfleik og erum allt í einu farin að rífast við manninn sem við heldum að væri nýji þjálfarir okkar. Þetta náttúrulega bara gengur ekki, sko. Kæru vinir, í morgun áður en ég kom hingað var ég á foreldrafundi í Austurbæðarskóla og þar fór kennarinn yfir nýjar reglur heimanám. Krakkarnir í níunda bekk eiga að lesa heima á hverjum degi skáldsögu að eigin vild í 15 mínútur á dag. Og þetta eru krakkar sem verða 15 ára seinna í vetur. Okkur foreldrunum leist mjög vel á þessa reglu og nú legg ég til að hún nái til allra landsmanna. Í baráttu okkar við köttin í Kanada gerum við okkur að reglu að lesa á hverjum degi í jafnmarga mínútur og árin okkar telja. Ég mun þannig lesa í 58 mínútur,
Guðni TH þarf ekki að lesa nefnir 49 myndur og Vítís mín ég veit nú að þú fer nú létt með lesa innan tæpa einn og hálfan tíma og svo verðum við náttúrulega öll rosalega fegin ef krakkarnir sem eru alltaf að skrifa á vefmiðlana væru til í að lesa bók í 20 myndur á dag já, gerum það að reglu svo lengi les sem lifað hefur Því aðeins með lestri fáum við vökvað öll blóm íslenskunar, líka þessi sjaldgæfu, gömlu og skrýtnu, tungumálið internet sálarinnar. Og ég meina, við verðum náttúrulega varðveita íslenskunar því annars hefðu þessi þýðendur ekkert að gera og það náttúrulega gengur ekki. Að lokum þetta, hvað varð svo köttin í Kanada eftir hann þeyttist af húti spýttbátsins? Jú, hann endaði út í mýri. Hugum að ævintýri. Góðar stundir.